May isang naragsak na aldaw iti Sabbath, iti kaetni nga idanon kada kayo kayem ken kakabsat. Ket patsenmi nga adu digiti pagyamanan tayo ken Apo Dios. Sanlaan nga iti biag ken salunat nga isu iti inted na kada tayo kada iti nga lawas. No dikit digiti adu pay nga pamanagnak na digiti sao ni Apo Dios ket mapagtalkan kakabsat. Ngayon pakita na dahil dat-datlag panagayat na datpay talaga. Nagyamanak ka digiti kakabsat, digiti kagayem. Ngayon no agrugin iti panagadal tayo. I-share da kakabsat ka digiti kagayem da iti Facebook. Da iti kayat kong kablaawan nga kang kanayon tayo nga kadwa kakabsat nga agin nadal kada ito'y nagundawan ni Sister Melody Ariola Paciente, kasama din ni Pastor Victor Ariola, ken iti grupo da kakabsat. Inpakaamo kanyak ni Melody nga daytoy nga araramid din tayo nga lesson review, isubutin iti ususurenda ka din small group da kakabsat. Tadadig iti protocols, oray pa iti Hawaii, nga sandang nga makapan iti gimong iti kapilya. Ket ususurendan kakabsat tayo iti muten a panagadal iti lesson tayo iti Sabbath school. Kahit kumit nga kablaawan kakabsat ni Roland ken ni Margie Agustin iti California. Thank you very much kadigiti karkararag yu ken digiti ayat yu kakabsat. Kenda kayo maamin ni Apo Dios iti mangbendisyon kada tayo. Sakbay tayo nagpatuloy kakabsat dawatek nga agkararag tayo. Bendito nga Dios, agyaman kami Ama. Inted mo manen dahito nga gundaway kada kami. Gundaway nga kakadwa kami tapno adalin mi iti napatay nga sao. Ada kami Ama iti may kasangapulo ket may nga leksyon. Kahit nangasawen, may kasangapulo ket may lawas kada ito'y quarterly. Katagyaman kami kadigiti inted mo kada kami nga nagsasayaat nga bendisyon iti panang ipakamom kada kami dahil ayat mo kung panggap mo iti panang isalakan mo kada kami. Dawatin mi Ama nga iti Santong Espiritu mi sukuma iti mangidalan kada iti panagadal mi kada iti manen eleksyon. Itinagan na po may sus dawatin mi dito. Amen. Ada tayo kakabsat iti lesson number 11. Iti quarterly tayo. Ket iti paulo na kakabsat. Ti sanctuaryo ti baro atulag. Iti tulag amo tayo kakabsat no anya iti ket nangasawen. A covenant is an agreement between two persons. Ket iti nadadal tayo datoy ni Apo Dios adto iti ili ti Israel nga ni Apo Dios iti nakitulag kadakwada. Ni Apo Dios iti nangited iti kari kadakwada. Nga intun butong palinda dayjay nga nagtulagan da bendisyon iti ted ni Apo Dios kadakwada. Ket iti leksyon tayo kabsat serken tayo dayjay inted ni Apo Dios nga adal may panggap iti sanctuary nga mai-connect tayo kakabsat iti adadalin tayo tatang quarter about the covenant. Ket iti paset nga mayulo kabsat masarakan iti Hebrews 9 verse 15. Basahin tayo. Therefore, He is the mediator of a new covenant, so that those who were called may receive the promise, eternal blessing. Kahit kung kabsat nga i-compare daytoy naikabil di quarterly tayo iso iti Revised Standard Version. Iti New King James Version kastoy kakabsat iti panakaibagana iti quarterly tayo. And for this reason, He is the mediator of a new covenant by means
of death for the redemption of transgression under the first covenant. And those who may be called may receive the promise of eternal inheritance. Iti kayat ni Apo Diyos nga amuin tayo kapsa. Nang nangruna kadatayo nga agkakadwa nga agadal, kadaytoy nga gundaway kakapsat. Dayjay panangilawlawag ni Pablo no niya der tayo ang makipaset kadaytoy ad-adalen tayo kakapsat. Iti Galatians 3:29, subyentay manan kakapsat, daytoy nga bersikulo. Inbaganan ni Pablo, nga agsipod ta, inawat tayo ni Apo Esos, babaen iti pamati, ket inawat tayo ni Apo Esos, ket inparangarang tayo babaen iti panakabautisar tayo. Ket itatan at datayon ken Kristo Jesus. Kunana ni Pablo kapsat, datayo dagiti kapututan ni Abraham, we are Abraham's seed. Ket agsipud ta datayon dagiti kapututan ni Abraham, datayo metten ti agtawid dagiti na ikari. What was promised ken ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob ken ti Israel. Ken aminen alinaon iti sao ni Apo Dios nga isu iti Biblia kakabsat. Datayo addan dayjay gundaway tayo nga petpetan dagitoy nga karkari. Kaapay datayon dagiti agtawid kadagitoy nga karkari. Isu nga tinbaganan ni Pablo itoy paset a mayulo tayo. Datayo anayaban. No alaen tayo kapsat dayjay inbagamit ni Pedro. Datayo dagiti inayaban ni Apo Dios manipod iti sitnget ingganay tinakaskas dao walawag iti panagayat na. We are called. Dayjay term nga called kakabsat, called out ni Abraham na ayaban. Amin kasimurot na ayaban. They have been called by God. The meaning of ecclesia, daytoy ayan tayo as a church, is literally called out. Kada tayo nga naayaban, nagbalin apaset kakabsat iti bagi ni Apo Esos. Ket nang nangruna da tayo dagiti nga mangbukel iti bagi iti nobya nga ayaten ni Apo Esos. Iti kunana ditoy, maawat tayo, awaten tayo, dayjay na ikari, siyo ng kari ni Apo Diyos, dayjay agnanayon a bendisyon. Dayjay agnanayon nga bendisyon kakabsat, isu dayjay biyag nga agnanayon. Iraman namiten, dagiti amaminen nga nasayaat, nasamit, naragsak, akapkapadasan tayo, ijay langit, agsipod ta, daytoy dayjay agnanayon a bendisyon. Iti kayat kong idanong kada kayo sa in my personal devotion, in my personal study, kadaytoy nga quarterly tayo, nang nangrunang idi nga pinaneknekan iti Biblia, no apay nga importante dagitoy a leksyon tayo about the covenant and its relevance on my personal being. Idi nga inbaga ni Pablo. I'll put it on a personal term. Nga siya kon ket maysa nga kapututan ni Abraham. And I have the right to claim the promises. I have enjoyed the relationship that I have with my God. Nagbalin amay sa nga naununag, napigpigsa, more meaningful the relationship kini Apo Diyos. And for me, that is all that matters. Isung iti, adalin tayo kapsat kadaytoy nga leksyon tayo. Iparangarang daytoy leksyon tayo, dayjay
role ni Apo Jesus iti New Covenant. No kitain tayo kakabsat, nga ditoy isuna da iti mangibabaet. Kadayjay ang nakitulag, siya nakitulag ti Diyos Ama, at dagtoy iti kinatulag na. Sino kinatulag na? Ni Abraham, ni Jacob, oray pa ni Isaac, iti Israel. Ken iraman na tayo, kakabsat. We are very thankful. Yaman tayo launay, taada ni Apo Jesus amang ibabay. Uray pa'y kakabsat na di inaldaw-aldaw apan nagkararag tayo is an example nga awaten tayo ni Apo Jesus nga isuna iti mangibabay. Taintun no malpas tayon kakabsat, wenno intun no lipasen tayon di panagkararag tayo. Iti baga tayo kay in Jesus' name we pray. Usaran tayo dayjay nasamit man nakabalin anagan ni Apo Jesus nga isuna iti mangibaet kada tayo. Tapno digidjay adinawat tayo iti Diyos Ama. Ket patgan na, ket patyen tayo nga patgan na, sungbatan na ken ited na in accordance to His will. Agsipod ta ni Apo Jesus isu iti nangibaet kada tayo. Tapno maawatan tayo daytoy eleksyon tayo na siya at kabsa. Subyen tayo dayjay umuna nga sanctuary ijiletang. So we are studying about the sanctuary. There is the heavenly sanctuary. There is the earthly sanctuary. Iti Exodus 25 verse 8. Iti kunana ni Apo Diyos kakabsat. And let them make me a sanctuary that I may dwell among them. Iti sentro kakabsat, iti kampo iti Israel. Inaramid ni Apo Diyos nga dayjay nga sanctuary isu iti adday yatinga. There are 12 tribes. And every tribe surrounds. Nagpintas di inaramid ni Apo Diyos nga inbagana kini Moses, dagitoy iti ayan, digiti tribo. And in the middle is the sanctuary. Anya iti rason, ti kunana ni Apo Diyos, tapno makiaddaa kadakwada. The sanctuary is the dwelling place of God. May kadua nga kaytay nga kita ang kabsat, nga iti trabaho ni Apo Jesus, iti nailangitan a sanctuary, nga isu iti mabasa iti Hebrew chapter 8 verses 1 to 6. Nga ipakita na nga day iti nangato nga padi kakabsat, nga isunan iti nakatugaw, iti makannawan at trono, iti Ama, ijay langit. Dayjay apading ay suna iti agserbi nga mangibaet kada tayo. Isuna dayjay pudno a sanctuary nga ni Apo Diyos mismo iti nangaramid ng patakder nga saan nga tao. Anya iti usar kakabsat daytoy nga high priest subyente manen iti daan natulag. Iti high priest isulaan kakabsat iti makastrek iti uneg iti sanctuary nang nangruna ijay ayan iti most holy place. At dayjay Shekinah glory, dayjay presensya ni Apo Diyos. Ijay most holy place kakabsat at dayjay lakasa iti tulag, the Ark of the Covenant. Ket iti uneg iti lakasa iti tulag isu dayjay 10 a bilbilin ni Apo Diyos. Nga insurat na iti 2 atapi iti bato. At dagtoy kakabsat iti maysa ang nagbasol.
Babaen iti pamati, apan iti padi, adda iti tugot-tugot na, nga idaton na. Babaen iti pamati, awaten na nga dayjay nga idaton na. Ket isu iti mangiladawan kadayjay to nga umay kakabsat. Nga isu na dayjay pudno nga mangalay iti lugar daytoy ang nagbasol. Tapno daytoy nga idaton na kitkitaan na dayjay yaay ni Apo Jesus ang Mesyas nga maidaton. Ket isu kakabsat iti mangikat dayjay basol ken kuana. Ket dayjay ipapatay na ison iti maisalakan. No kitain nyo kakabsat, dayjay inaramid ni Aaron, kati tiyempo nga dadalin tayo ket iti Exodus 25 verse 8, iti high priest ni Aaron, iti aramidin na on the daily services, he goes into the sanctuary as the mediator kadayjay ang nagbasol nga Israelitas. At datoy met ni Apo Jesus kabsat iti agdama a sanctuary. Ket iti aramidin na datayumet iti ibabaet na kakabsat. Anyan nga nagpintas kakabsat. Dayjay nga instruksyon bilin ni Apo Dios idiin pakita na daytoy nga sanctuary iti langit ken ni Moses. Kunana ni Apo Dios, see that you make all things according to the pattern shown you in the mountain. Idi inbaga ni Apo Dios ken ni Moses nga mangpatakder kakabsat iti sanctuary. Adda iti inpakita na nga modelo, pattern. Inpakita ni Apo Dios dayjay a sanctuary iti langit. Tapno makita tayo kabsat, adadtoy dagitoy akarkari. Iti adalen tayo itata, dagijay akarkari kakabsat. Iti panangaisalakan ni Apo Dios kadatayo. Isu nga iti maysa kakabsat nga kitain tayo, dayjay kari iti panangisalakan babaen iti dayjay kunatayo nga substitute. Daytoy iti maysa an naimbag adamag, the gospel of the substitute. Ta iti tao, Roma 3:23, amin tayo ket nagbasol. Ket gapu iti panagbasol tayo, Roma 6:23. Iti supapak iti basol tayo kakabsat. Isu ni patay. We are all condemned to die. Ngem kunanan ni Apo Jesus, iti Juan 3:16, takas talauna iti panagayat iti Dios iti lubong. Tainted na iti anak na abugbugtong. Ta sa sino man amamati ken kuana, saan amapukaw no di ket dati biag naglalayo. Imay ni Apo Jesus to be our substitute. Ijedaan kakabsat a sanctuary, iti inararamid da akas bilin ni Apo Dios. Dayjay nga animal, kaduan nga animal nga i-offer da, ket karnero di lamb. Ket isu nagabsat iti substitute nga matay iti ayan iti lugar dayjay managbasol. Sublin tayo kabat, vividly let us return to that example. No kumadday dayjay managbasol, ket babaen iti Santong Espiritu awaten na mabigbig na dayjay nga basol. Nadagsen kakabsat dayjay nga basol na. Basit man wenno dakkel man nga basol, nadagsen.
tatibasol iti supapak na ni patay. Ket iti tao babaen iti pamati kakabsat. Mangala iti maysa nga karnero. Isu daydi inladawan kakabsat ni Isaiah. Iti Isaiah 53 verses 4 to 12. Nga ni Apo Jesus isun iti nangala daydi lugar tayo. Iti pan nakababaot na, iti pan nakasugsugat na, iti pan nakauy-uyaw na, uray pa yun kakabsat, iti apan nakatay na. Innala na, dayjay a lugar tayo. Ket dayjay a basol tayo. Isunan kakabsat iti nangawit. Lumabasa tayo ko digitoy nga sa una po Diyos. Iti umay nga rikna tayo ket dayjay panagyaman, panagdayaw, panagayat tapay. In my place, ti bugbugtong nga anak ni Apo Diyos ket natay. In my place, uri pay no panagsukir tati kunana kaslala may nga karnero wiin panday iti pagpartyan. May nga karnero nga saan nga nagtimtimek anda nga linukatan iti ngiwat. Sinirrit na kakabsat. Dayjay nga ipapatay iti managbaso. Tapno awanen iti irason tayo nga saan tay kumang awaten dayjay a parabor. Iti ramiden dayjay nga nagbasol, intunno mapanen iti padi. Iti instruction dayjay padi ket ipatay mo iti makanawan nga imam ita ulo in the head, ita ulo dayta daton. And verbally, i-confess na kakabsat nga nakaparabaw dayjay ima na iti ulo dayjay daton. Dagiti basbaso na. Ket ibagana nga patyen na nga dayjay nga basol na ket maiyakar will be transferred to the substitute. Ket inton ngurunguren na dayjay a karnero. Bueno, dayjay a daton. Dayjay a dara. Tayaen dayjay padi. Ket inton numatay dayjay a karnero. The death of the sacrifice. Ket insalakan na dayjay a managbaso. Kakabsat ko, idi nga ni Apo Jesus imay. Kunana dayto leksyon tayo, nga the lamp nga isuna ni Apo Jesus, ket nasaysayaat kadagiti amin nga animal, nga naidaton, manipod kini Adan, ingana kadagiti maudi, nga animal nga naidaton kakabsat. Idin nga inted ni Apo Jesus iti biyag na, iti bagina, iti bantay iti Kalbaryo. Idi nga inbagana kabayatan nga naka bartay iti krus na. It is finished. Simultaneously, dayjay veil, dayjay kurtina iti templo iti Jerusalem. Napigis kakabsat manipod iti ngato ingana iti baba. God is telling, the final sacrifice was offered. Ket inawat ni Apo Diyos. Agsardengen iti seremonyal nga panagidaton tadayjay nga naan-anay the complete, the perfect sacrifice nga isuna ni Apo Jesus ket naidatonen. Isuna kakabsat nga ijay
plano iti panangisalakan ni Apo Diyos kadatay. This doctrine, the gospel of substitute, amazes me. Ket denggen tayo kakabsat, nga idin nga inaramid ni Apo Jesus dayjay maudi apan ang rabii, the Last Supper, araramidin tayo tatan Santa Cena, na isurat iti Matthew 26 verse 28. For this is my blood of the new covenant, which is shed for many for the remission of sin. Kaya't nga ipakaamu kakabsat ni Apo Jesus kadagitoying adalan. Awaten tayo nga digiti adalan, they were Israelites. Amuda kabsat dayjay a ceremonial law. Amuda iti paset na daytoy nga maidaton kakabsat. Nga idin nga ilawlawagen ni Apo Jesus kadakwada. Nga dayjay abagina nga isunto iti mabura. Dayjay adara na nga isunto kakabsat iti maibuyat. They are now represented kadayjay nga adda nga emblems kadayjay nga Lord's Supper. Dayjay tinapay represented His body. Dayjay arak represented His blood. Isu nga iti kunana nga inton no uminom kayo, laglagipen nyo, remember, adda iti inkarik kada kayo, nga makiinumak tumanen kada kayo, inton no adda kayon iti pagarian ni Ama. Ibaga na kadagatayo kakabsat, nga ni Apo Jesus iti Galatia 2, kuna nakabsat, inyasideg na tayo iti Ama. Nang nangro nakakabsat, definitely iti Ephesians chapter 2 verse 13. Basahin tayo. But now in Christ you, who were far off, had been made near by the blood of Christ. Anya iti kunana kabsat ni Pablo. Idi nga awan pay ni Apo Jesus iti panagbiag tayo, saan tayo pailaeng nga inawat, adayo tayo kakabsat. Kasano nga adayo tayo? Because sin separated us from God. Idi nga nagsukir tayo, datayo timadayo kakabsat. Malagip yu dahi pangarig iti the prodigal son, the lost son. Saan ga dahi ama iti madayo, dahi anak iti madayo. Idin nga naala na kabsat dahi tawid a dinawat na iti amana. Isuna imadayo. Kunana ni Apo Jesus, and He went to a place afar off. Iti basol datayo kakabsat iti umadayo. At dayjay dahi ama, agururay, patiently, mercifully, lovingly, agururay, akas dahi ama, iti pangarig iti prodigal son. At dayjay nga agururay, patiently, prayerfully, kitkitain na dahi dalan, nga isu iti napanan dahi anak. Isu nga itinbagana ni Pablo, ulitin tayo iti Ephesians 2:13. Nga idin, nga adda tayon ken Kristo, datayo, manipod ka dahi kinaadayo tayo, datayo kapsat, naiyasideg tayo. Iti ama. Kasano, iti kasideg na. Kuna naman ni Juan, iti Juan, Kapitulo 1, versikulo 12. Nga idi, nga inawat tayo ni Apo Jesus, namati tayo, datayon kakabsat, ket naibilang nga anak iti Diyos.
No saludsuden nyo, sino ka? Iti sungbat tay kuma. Siya anak iti Diyos. What an honor. What a privilege. Daytoy kakabsat, nagbalin laeng apudno, agsipod ken Kristo Jesus. Daytoy ket inted ni Pablo. Ngam nang ibaga kakabsat, kadagiti kakabsat tayo ijay Efesos, ngagapu iti basol tayo. We were separated from God. Ngem gapu ken ni Apo Jesus nga isu iti nagbalin a substitute tayo. Nga isu iti nang bayad kadayjay nga basol tayo. Nga isu kuma iti ipapatay tayo ngem pinilinan nga isu na iti matay iti lugar tayo. He brought us near to God. At di tinakita ng ilustrasyon kakabsat. The cross, ket isuna iti nang unite kada tayo. Kini Apo Diyos. At datay dito baba, adadjay ni Apo Diyos. Saan tayo nga madanon, tayo isuna iti perfecto nga Diyos, datayo iti managbasol a pinarsuan. Ngem gapu ken ni Apo Jesus a naibartay na tayo iti cross. We have an access to God. Gapu ken ni Apo Jesus kakabsat, ket inala na dayjay lugar tayo. We are now safe nga mapan ken ni Apo Diyos. Denggen nyo kabsat, iti kunana ni Pablo ije Galacia 1:4, who gave himself for our sins, that he might deliver us from the present evil age, according to the will of our God and Father. Agbibiyag tayo, kapsat. As Christians, we believe that we are living in the end time. Kadagiti mapaspasamak, makikita tayo, kapsat, we are living in the end. Ni Apo Jesus, inbagana, nga iti maysa nga pagilasinan iti asideg nga panagsublina is pestilence. Kitnukit kita kakabsat, di mapaspasamak iti daytoy papanawin tayo about the COVID-19, which is declared as a pandemic, a worldwide pandemic. Nagsaan nga kitaan, nagsaan nga denggen, nagdagsen nga maamuan. Iti bilang, iti inaldaw-aldaw on the daily basis, nga mainaynayon kabsat, dagijay nga nagsakit iti COVID-19. Just go to the news every day. Dito Pilipinas, every day. Saan kakabsat ang mailaksid? Dagiti anak ni Apo Diyos, kadaytoy nga pandemic. Yung magyaman tayo agsipod ta ni Apo Jesus, idi nga inted na itibagina nga agpaay kada tayo. Denggen nyo kabsat, that He might deliver us from the present evil age. No, subyen tayo kakabsat, iti leksyon tayo, inbaga na nga siyak iti kalasag yo. I am your shield. Anyan nga nagpintas nga kitain. Kenpatyan kakabsat. Nga adda tayo likmutin na tayo iti anyaman akabusor ited iti kabusor. But when Jesus is our shield, tainted na iti bagina nga agpaay kadagiti basbason tayo.
isunan iti mangsalaknib kada tayo kakabsat. Naglagipin nyo, He is our substitute. Ken isuna met, DJ defender tayo. Ken isuna met, DJ nga deliverer tayo. In the name of Jesus Christ, Satan can be conquered. Malagip ko kapsat na iti kapadasak, idi adak pa lang iti district court. Dito'y Tarlac, gigan kami dito'y Karinyo, isu iti ayan iti pagtaangan ni, idi da kami iti na-assign iti Eastern Tarlac District. Manipod iti iba, San Jose, ingana iti San Felipe, San Manuel. Pinadapay di iti sumagmamano nga kapkapilya iti Nueva Vista. Iti Rabii, iti Sabado. Banda na alas 10 iti Rabii. Adda ti kabsat nga taga San Juan Church, iti San Juan Moncada. Nakamotor tayo by the Jabalay. Pang-store, cleaning ka. Apay. Pang-asim umay ka dyan, San Juan. Dito nga oras, buwan pastor. Apay, emergency pastor kasapulan. Sige ko na. Agrubot kami, sumaruno kami. Himunadan. Ni Mrs. Rafanan kan siya, nagrubot kami na pan kami. So, inbati ni, digiti, ubing ni, iti balay ni, dito Karinyo. Adamot digiti kaduan ni, iti nakadanon kami, iti San Juan Church. Mas daawa, nagaduti tatao. Arig na may sangagimong. Adupay kakabsat digiti, saan a membro, digiti adda iti roar, saan a membro iti church, adda di chay. Sdawa, kanya nga tadetoy ko na, nga napayaba. Sinabat na medyo panglakayan. Inlawlawag na iti napasama. Adda iti may sango, estudante, iti Northern Luzon Adventist College, di Artacho, Season Pangasinan. Nga nagbisita, kadigiti gagayin na dito'y San Manuel, particularly iti baryo, iti Kulubot. Katidjay kakabsat adda iti napasama. It was Friday afternoon, adda iti napasama. Isuna, liluganan iti dakes ni Espiritu. He was devil possessed. Ket naidra na nga adda iti maysa nga pastor di jay inayaban di iti kakabsat inkararagan ka. Come peaceful. Ngem kimarong kakabsat iti aldaw iti Sabado. So di gito yung kakabsat impakamudan iti kolehiyo imay kakabsat ni pastor nga Rick Biscaro kundi iti Tinder. Adamit din DJ inada ito yung balasa. Iti inaramid na kakabsat, nangalada iti may nga pew, a church pew, di pagtugawan. Ket inkabilda, ijay aisles, ijay pulpito, isu iti nangikabilan da DJ, ayan iti ulo da iti balasa. Ket iti sumreka, punada, pastor, nabayag kami nga karkararan. Tulungan na. Kinitak na nga balansa. She's a daughter of a friend. Kinitak. Plainly, nabayagan na yung panagsagaban na. Kat no kumita kakabsat nakatagtadem. Kat ibagada nga nakapigpig sa
Tawre no mano nga nagdadakkel nga lalaki iti manggigem kenkuana. Handang nga matingels. Isos. Iti kunak iti panunot ko. No nabayagan ngayong karkararagan ka, who am I to pray for? What power do I have? I don't have any power. Iti ayan laeng iti pannakabalik. Dayjay nagan ni Apo Jesus. Masidega. Idi nga iganak. Kat nagrugi ako ng agkarara. I implore the power, the name ni Apo Jesus nga isuna iti deliver tayo kakabsat. Kadigitoy apanawen nga ti sairo ket ambunan nga ababan iti tiyempo kas iti leon kunana ni Pedro. While I was praying, aday ti maysa kakabsat nga agtutubo, a member of San Juan Church, nga ig-iganan na dayjay makanawan asaka daytoy abalasang. I thought he was helping. Ket adday iti nga ibagana. And I took it as a clue. Itin bagana ket kasano nga pumanaw ket adda dita. Idi nangngeg ko dayjay nga inbagana intudok dayjay nga ba. Una, Satanas pumanaw ka, ibatam daytoy nga balasa. And I declare it to the young men, ikatem dayta panangigemo kadaytoy nga balasang pumanaw. Ket dayjay nga baro inikat na napanligisuli. And then I continued my prayer again using that wonderful name, powerful name of Jesus. Niya po Diyos na naramit ti datatla. Daytoy nga balasang was freed from the devil. Kunana ni Mrs. Rafanan, Daddy, dayjay tutubo. Napanak. Una, was I afraid that the Satan used him and now I will be having a personal encounter kadayjay inusat ni Satan saan kapsat. I have my deliverer ni Apo Jesus. Napanak. Una ket baro no anyaman iti nibaga. I'm sorry. Amo iti kunana. Jakmet amu pastor kunana. Nga siya gayam dayjay puun ken gapu nga nakana hanggang maikat iti kabusor kadaytoy nga kapsat. Is my friend. She's my sister. Jakam. Amuyo kakapsat. Kadaytoy nga paset iti leksyon tayo. Laglagipon tayo. Nga ni Apo Diyos isu iti mangisalakan kada. Oh, I like Bible stories. No ni Apo Diyos iti kadwa tayo kas ni Daniel inpurwak da iti rukib iti leon. He came out without scratches. Kas ni Shadrach, Meshach, and Abednego inpurwak da kakabsat iti urno. They were not burned. Taapay. Dayjay nagan nga Emmanuel pudno launay tatiin bagana ni Pablo. Isuna agsipud ta inted na iti bagina natay nga agpaay kada tayo. Isunan iti mangisalakan, He will deliver us from this present age. Una nakabsat ni Ellen White, Jesus continues, as you confess me before men, so I will confess you before the Father and the holy angels. You are to be my witnesses upon earth, channels through which my grace can flow for the healing of this world. So I will be your representative in heaven,
The Father beholds not your faulty character, but He sees you as clothed in my perfection. I am the medium through which heaven's blessings shall come to you, and everyone who confesses me by sharing my sacrifice for the lost shall be confessed as a sharer in the glory and joy of the redeemed. Desire of Ages, page 358. Iti panagrekap tayo kapsat na ito yung eleksyon tayo. Anya di kunanan ni Apo Jesus. Datayo iti aramidin na at channels pagayusan dayjay parabor nga naggapu iti langit. Tapno daytoy lubong nga pagbibiyagan tayo ket sumaya at umat. Tunggal malpas iti divine hour of worship. Our anthem is I will go. Tapay, makita tayo iti panagsagsagaba dagiti tattao gapu iti paso. Ti ayab ni Apo Jesus, sino iti mapan? Iti sumbat tayo, Apo, I will go. Ni Apo Diyos iti tumulong kada tayo sa naglagay po tayo. Ijay sanctuary insuro ni Apo Diyos nga ni Apo Jesus isu iti substitute tayo. The lamb that was killed represented Christ. Insuro ni Apo Jesus iti doctrine of the sanctuary nga dayti padi nga mangibaet kada tayo. Ni Apo Jesus perfect na padi isunan iti mangibabaet kada tayo. Ada ko makadagat tayo kapsat ng Tipokred, pamati, namnam. Mamapantay iti trono iti Ama. Agsipot tada ni Apo Jesus na mangibarit kada tayo. Pagkararat tayo kapsat. Man nakabalin amin nga Diyos, amaming at dakat sa nila. Pagyaman kami direksyon niya. Pagyaman kami kini Apo Jesus. When natay, nagpay kada tayo. Kitatan, isuna iti mangibabait kada kami Diyos. Isuna pa yan iti salaknip ni. Iti tiyempo kada ito'y nga nariribok alubong nga pagbibiyagan. Pagyaman kami nga dati talgad ni kada itang hayat na Diyos. Dawatin mi nga da ito'y nga leksyon. Nga inadal mi ket agbalin kuma nga paset iti panagbiag. Tapno pausar kami ken kauman. Usarin na kami nga napnuan iti bilag, napnuan iti panakabalik. Gapukin Apo Jesus, tinawat mo ito. Amen. Maminsan pa ikaw sa atin. Ni Apo Diyos iti mang bendisyon katakan. Akas day kang kanayan mong ipagbuta ay iten na kay ni Apo Diyos. And we also love